Meatin dia. Satu, dua, tiga. Eh, ini bajunya. Rokok. Rokok, apa lagi? Nih, rokok. Saya sudah memberikan rokok, nih. Linggo raka, ya, ya. Ya. Ya, sudah. Ah, ini dah toko ya. Ya, nih, nggak berarti apa tadi duku dong. Na sampai neku tu mama. Pertama kali sama logo. Entah jadi mana sebelah. Namanya Beri. Datang tadi. Lalu cerita masalahnya. Itu tanda-tanda kepikunan. Oh, gitu. Ya. Kalau orang muda kan tidak pernah cerita masa lalu. Yang dia cerita, jadi yang memori dua. Tanda-tanda kepikunan. Pikun ada yang masih dekat bapak, bapak. Ma'kadangku kukua tabe' lako kaleta massola nasang. Iate allo te sala male-malena morokko, na ia kutiroi la tette' misa'mo. Jadi, iato kamu to mangura, pikami te taroto' lan dolo. Ia nangkami pika tu taroto', takendek langngan banuatta balik itu to mate do. Tapatei tu tedong, tapengkalui, tapalanganni pentunginanna. Palanganni inanna. La dibungka'-bungka' ulelean, mebala-bala kollong lako ada'. Iatta mangka mebala kollong to la napassambayangangki' Ibu Pendeta, mangka massambayang toko kendekki' langngan banua, na dikirik te lalong dipopennulu sau', dipopelayo sattu' mangka mennulu sau', ma'dinmo tu kelompok pa'badong ma'badong, tamengkalo do mai mangosok taroto'. Ianna mangka diosok tu taroto', maneriki' kendekko sule langngan te tongkonan, tapopengkaloi do mai te to mate, tapalangngan iang inanna. Na doang inanna to, namane dipatei tu tedong karu'dusan. Biasa te mai taosok dolomo tu taro'to', na ta'pa takiriki tu to mate. Battuananna to makula apa taosokan taro'to' to. Susi duka to den tu ke apa sanganna te kita kelompok pa'badong, tonganna kikua ko, nenne' tatiro biasa madidi' tabadong pa susimo to ditangnga' lan kumua, ia tala ma'badongmo totemo, na to makula pa. Jadi mangkapi digiriki dako' to, tamane ma'badong. Tabe' lako kita massola nasang. Siman lako kita lindo mairi' tu naluang te pangrante manikna te tongkonan Bala Batu. Kumua ko belanna inde Puang ga'tu angin dipudukna tina tondon penaanna. Tu manda' nataranak balla malassu dao te tongkonan. Kipourungi langngan mengkasara tu nannang la mempau-pau kumua ko tabe'. Rokko tingayo mala'bi'ta massola nasang, makalima'na lako taruk bulawanna barrena allo, lalo sukan daurena lindona bulan. Pakapana lako mintu' to ma'duang salu nakararak te basse tangngana. Pakakikua tabe' rokko riwan mala'bi'na. Taruk bulawanna ma'dika matasak. Lalo sukan daurena to diampu lembangi, diong mai kabotoan kulla'. Pakapana lako balimbing kalua' loko tangkaurangan to dipoparandena tondok dipotangdanna pangleon torroan siambe' tungkasanganna. Tulangngan siayo kalamba sibarru barana'. Angga salombe' parerung tinting paonganan balusu dirapa'. Torroan sindo' pa'gantianan mala'bi'na. Pakapana diong riwan mala'bi'na to urrande ara' bulawanna dandanan sangka' to ussapu boko' borisan rara'na dandan palelean. Lan te tangngana tondok lan te lisunna pangleon. Nakararak lili'na padang ri Tongko. To tiranduk to membaliang dondang kila menggirik tiponi padang to diposaungan la te lambunna basse tangngana. Sisola mintu' sangayo kalamba'na barru barana'na, pakapana lako barana' kalando lamba' paonganan. Bulo diapa tille sipanapi' limbong lan te allo totemo nakararak te ada'na panda dibolong nasaladan te sangka'na entanan bure dipamalotong lan te kulla' dirande lulangngan. Seluruh rumpun keluarga yang berduka cita, para putra-putri Tongkonan Bala Batu yang hadir di pelataran duka cita ini, selamat siang. Salama' sitammu mali' paiman simanta kaboro' lako kita massola nasang nasaladan te to'doan uai mata. Apa tang kita buka kasallena inde ada' la dirundunan bulo. Tang kita balimbing kalua'na inde dandan palelean ditete malawangan. La dipabendan rara', la dipate'det suke bulawan inde ada' ma'karu'dusan. La kikua takasiri' datu pa takatangka ampu lembang pa tame bala kollong tame kulambu bamba penawa. Takasiri' datu takatangka ampu lembang ada' lao langi' palelean lungsu' dikasua'ganna situru' nene' Pong Mula Tau, sipanglola bante bakan Pong Tumbo Tolino lo' padang di Tiang lo' engkok bulawanna padang. Tasipa' takasiri' datu ada' sanda pitunna, ada' pitung riu, pitung lampa, pitung sa'bu, 777 lise', pitung piak. Ada'na nene' Tang Dilino dandan paleleanna nene' Buen Manik di Tawatuak lammai Banua Puan, di Pada' Dua Mayang lammai Lipu Salimbano. Takasiri' datu pa takatangka ampu lembang pa aluk sanda 100 pemaliganna bilanganna. Tu disea tinggi lan mai banua, ditoke' diambo' tidamasak lan mai tondok, dianginni tongkonan Kandora. Nasea tinggi Puang Tamboro Langi', naambo' tidamasak Puang Sandabili. Makalima'na ada' tipempurian manda' lan petuo tangnga lan tongkonan Layu. Dandan palelean tipamarra' pamaki lan pangluntean rara' lan esungan pa'kalandoan tongkonan Layu Kaero. Ada'na padang di Sangalla', paleleanna basse tangngana. Sisola tongkonan sietengna iamotu tongkonan Na'pa. Ladianna batu silambi'na lan mai tongkonan Dulang, tongkonan Buntu Tongko, tongkonan Suaya, tongkonan Solo. Makalima'na ada' lan te tangngana tondok, palelean lan te kale pangleon, lili'na padang di Tongko to dipalondong kila'na. Tu tontong dianna rara' dilu'pi' doti langi' lan mai tongkonan Kaparengngesan lan te padang di Tongko. Tang sitiro lindomiki' nene' manganna sangka', tang simanta perupamiki' to dolo lentenan panikuan. Dadi la takuamo massola nasang. Denni mani takamalingi, denni mani takatumangngai. Madaoi tengkana ada' tang la tasurrukki. Pentangnga tang la tasarenggai. Madiongi tang la tatengkai. Tontong kipatongan Puang, kumua iatu mintu' a'gan katuoangki, Puang umpoissanni. Lankan kamasannangan kamasussan, Puang tontong ussaladankan. Iamoto tu tontong kipatongan manassa kitiro lan te tarampaka to'doan wai mata. Mipamatoto'o iate mintu' rapu masussa, mipagarri'kan Puang, mipebalikan, belanna mintu'na te kiparampo, kipalaku ma'tete kallam Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia oto'na katuoangki. Amin. Barung itu orang mana putih? Barung ya. Pakai roda, pakai roda. Ta osokki te taro' to'lan. Ta pati tu tedong, namani palangan nanginan te lalong ba'tu Puang. Susi duka to te patuan karudusan da'dua te allo. Iatu tedong bainenan la ta tinggoro dako' to. Mengingat toleransi beragama, iate tedong laki lan dako', lako sinu'ki lan kasallangan, ko ianna den sia tu langgere' dako' digere', ia duka na biasa duka kitiro biasa nabasa bangri tu la'bo', la'bo' napa'tinggoro mangka nabaca to, ko natinggoro. Terserah bangmo lako sinu'ki lan kasallangan dako'. Informasikan lako kau pa'tinggoro, ta' iari takasiri' te ulunna na tenan na iakana. Jadi taissan sola nasang.